Praise Lord. Bisasi manu khan, apni khan sob thik ase? Gao jiwan bhal thakibo koina bisas ase Isor laga morom pra. Aji bi apni khan la osor te ekta video loi kena ahi ase. Ki la video loi kena ahi ase koile toh, etu nokoa age te moi first te moi ministry te ketia join kurishe aro moi kinaka change hoishe etu laga na. Moi ministry te join kura toh koile toh this year 2024 May te join kurishe. Etu pra aji bi apni khan la osor te moi laga experience aro yate wachan te likhi na thaka nisna moi khan etia moi pra ana la video tu hoile youth khan nimite ase. Chokra chokri khan nimite, youth bacha khan nimite ase video tu. Ena hoile tu youth khan nimite aji apni khan kiman youth bacha khan ase, kiman chokra chokri khan ase, kiman jawan chokri khan ase, etu khan sob nimite aji bi moi ekta video loi kena ahi ase. Ahibi, etia apni khan MA BA kurise thoi kena, MA BA kurise thoi kena, training loi di kena apni khan job napai niki? Rasta nakhuli niki? Bishi ajikali mon dukh pra manu khan, manu laga life bishi ja laga huni ase. Hoile bi etu nohoi. Bible te koi kena ase toh, apni khan kile mon dukh kuri ase? Aro kile apni khan mon dukh tension kuri ase ho? Ahibi na. Psalms chapter 37 verse 4 te sai sabo ahibi. Moi khan tate saile toh Psalms chapter 37 verse 4 te sabi. Isor pra tate koi kena ase moikhan ke, apni laga happiness, apni laga khushi, aram, shanti toh tai ke bisaribi koishe. Tai ke mangibi koishe. Sob tai laga hath te ase. Enaka koi kena ase de. Aro moi khan aro koi kena jaile toh, Isor pra apni mon dukh hoi kena, apni mon dukh hoi kena ase niki? Apni mon dukh hoi kena thakile moi ke matibi, koa ase toh. Psalms number 50. Oh, Psalms number 50 verse 15 te koi kena ase toh, Isor pra. Etu nisna moikhan, apni ke mon dukh ahi kena ase niki? Upai nathaka laga ahi kena ase niki? Isor pra upai kuri dibo toh. Kile mon dukh hoi kena thaki ase? Ahibi aji toh. Kiman chokra chokri khan kitab puri khotom hoi kena rasta nakhuli kena thaki ase. Mon dukh thaki ase aro kiman bi dukh manu khan, kiman bi dukh pai kena thaki kena ase. Kapra pindibole nai, thakibole jaga ghor nai, kun pra nasai, ma baba nai koa khan. Mon dukh nokuribi. Yate etia Psalms chapter 37 verse 4 te koa nisna. Ahibi, Isor ke mangibo, Isor ke bisaribo, moikhan. Sob Isor laga hath te ase. Etu nimite aji moikhan sob bi Isor ke bisaribo, Isor ke mangibo, moikhan laga khushi toh, moikhan laga dukh Isor ke kobo aji pra. Kiman apni khan, kiman apni Christian believers khan, apni khan kiman etia dukh pai kena thaki ase? Rasta nakhuli niki? Interview kiman dile bi na olai niki? Ahibi na, Isor pra apni ke rasta khulibo toh. Ekta upai nathaka time ekta upai toh kuri dibo toh Isor pra. Ahibi, bisasi manu khan. Isor ke mangibo. Etu nimite kiman mon dukh hoi kena thaki ase, etu khan sob chokra chokri khan, apni khan bi chokra chokri life te Isor ke lobo ahibi. Isor laga kam kuribo eki logote ahibi. Eki logote Isor laga kam, Isor laga naam mahima kuri kena, moikhan laga dukh sob Isor ke koi kena moikhan aji pra Isor laga kam kuri kena khara kuribo toh ahibi na. Moikhan ki lage tai para dibo toh sob tai laga hath te ase koishe de. mon dukh hoi kena thaki ase naki, sob shanti aram khushi toh tai laga hath te ase koishe de Isor pra. Etu nimite ahibi moi khan biswasi manu khan. Back nohobo. Apni khushi pai kena thaki ase naki? Apni khushi pabole mon jai kena, khushi napai kena thaki ase naki? Ahibi. Isor ke bisaribo, Isor ke mangibo, sob tai pra dibo koi kena. Apni khan itya youth khan kiman mon dukh hoi kena, kiman mon dukh hoi kena thaki ase etu khan nimite. Aro rasta bon hoi kena, rasta job napai kena thaka khan sob, aro Isor laga morom najani kena thaka khan sob te bi Isor laga morom toh bishi dangor ase de. Tai laga hath te sob ase de, tai pra naparibole eku nai de koi kena. Aji moi laga kotha, moi pra ana la video toh koile toh sob manu pra bi sabole paribo aro specially youth khan nimite ase de. Itya dukh pai na mon dukh hoi kena thaka khan nimite ase de. Ahibi. Aro etu video toh sa manu khan hoile toh apni la sathi sathi khan ke bi share kuri dibi. Mon dukh nokuribi de koi kena Isor pra bishi moi khan ke Isor pra apni khan ke mati ase, rukhi ase. Bishi Isor laga morom toh apni khan opor te Isor pra rukhi ase, ahibi de koi kena. Aji moi laga video toh yate ending hobo. Aro apni khan la osor te nokobole laga galti koi thakile bi Isor laga osor te aro apni khan sob te bi maaf mangi ase, maaf dibi de koi kena. Aro nalobole laga koi thakile bi maaf kuri dibi. Lobole laga koi thakile apni khan loi kena mon te rakhi kena. Itya toh moikhan Isor laga kam kuri kena rasta toh tai ke bisaribo de, moi khan laga khushi toh tai ke bisaribo de koi kena. Etu laga topic, moi la topic toh, moi la kotha toh koile yate pra khatam hoi ase. Apni khan sob te Isor pra hi bless kuribi, sa aro huna bhal lua khan nimit opor te Isor pra hi apni khan opor te bless kuribi de koina etu janai di ase. Praise Lord.